Jeff, weess du wéi een e CV schreift an eng Demande fortschéckt? Ech mengen do ginn ech zwar nach net esou gutt eens. Maja, dat ass grad de Grond wisou Leit vun der Dexia komm sinn an eise Schüler dat erkläert huet. Leschte Mount sinn e puer Formateure vun der Dexia bei eis an d'Schoul komm, fir eis op de Start vun eisem Beruffsliewe virzebereeden. Komm mir fänken mol, kucke si mol positiv, wat ass gutt un deem CV? Et ass iwwersiichtlech. Et ass iwwersiichtlech, jo, definitiv. Ja, un peu d'italien, jo, 3 Wierder vläicht, grazie a sou weider an sou weider. Super. A schreift ni eng Sprooch drunner, wann der se net kënnt. Dat ass Blödsinn. Och wann der 3 Wierder kënnt, dat geet net duer. An 3 verschidden Atelieren gouf eis gewisen, wéi een et mécht a wéi een et virun allem net maache soll. Déi Lettre de motivation krute mer wierklech elo bei eis geschéckt. Wéi schreift een en CV a wat soll an enger Lettre de motivation stoen? Dorop gouf an dëser Formatioun geäntwert. A beim Entretien zum Schluss dierfte mir souguer selwer an Aktioun trieden an dat Ganzt eng Kéier nospillen. Où est-ce que vous vous voyez dans 10 ans? Je sais pas, quelles seraient les carrières possibles? Ah, vous vous êtes informé sur la société ou? Okay, so you think you have the right skills to lead people and uh, give order and have the respect? I never had the situation I really had to manage a whole group, but I would think I could uh, manage some people and their work. Merci. Um Enn vun dësem Dag konnten d'Schüler hir Meenung soen an erklären, wat hinne gefall huet. A genee dat hu mär si och gefrot. Also ech hunn et ganz interessant fonnt, ass eppes wat een ëmmer ka fir d'Liewe behalen an jo. Wéi hues du et fonnt? Ech hunn et ganz gutt fonnt, well mer wéinstens erkläert krute wéi een dat alles muss maachen, CV an Lettre de motivation. Zimlech flott an mir hunn zimlech vill iwwer CV an Virstellungsgespréich geléiert. Ech hunn den Entretien gemaach an ech weess elo wat ech d'nächst Kéier soll bei engem richtegen Entretien soll besser maachen an ech hunn et ganz gutt fonnt. Bréngt der dat eppes fir d'Liewen? Jo, ech denke schonn, well am spéidere Liewe muss ee sech jo virstellen fir eng Aarbechtsplaz an jo.